wa khususan ila ruhi wa jasadi Sahla Al-Mahira Meka binti Alif Soleh wa khususan ila ruhi almarhum Sisar Karsono bin Karsono wa khususan ila ruhi almarhum Tukiran binti Karsorjo wa khususan ruhi Bapak Mulia Sentana bin Arya Sentana wa khususan ila ruhi Ibu Widi binti Fulan wa khususan ila ruhi wa jasadi Ibu Rasmawati Aramadin wa khususan ila ruhi Mbah Munir bin Fulan wa khususan ila ruhi Mbah Sanreja bin Fulan wa khususan ila ruhi Butamen binti Fulan wa khususan ila ruhi Bapak Rusli bin Karmidi wa khususan ila ruhi Hernawati binti Adam. Syai'ul ilaihumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Fatihah khususan ila ruhi Bapak Kiai Jamran Solihin bin Solihin wa khususan ila ruhi Bapak Rusli Ali bin Samsur Madi wa khususan ila ruhi Bapak Ekat Suparno bin Fulan wa khususan ila ruhi almarhumah Ibu Rusliani binti Suwarno. Syai'ul ilaihumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب
ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر. تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر. تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر. تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام. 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 السلام على المشفع في القيامة. سلام على المظلم بالغمامة. السلام على المشفع في القيامة. السلام على المضلل بالغمامة. سلام على المتوج بالكرامة. سلام عليه. السلام عليه. السلام عليك زائر الأنبياء. السلام عليك أفضل الأزكياء. السلام عليك زائر الأنبياء. السلام عليك أفضل الأزكياء. يا رسول الله. يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله. يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله. يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا
لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى سوى مسيحا صعبنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي زيادة للبرايا بالشرع المبين انصر الهداية بين العالمين زيادة للبرايا بالشرع المبين نشر الهداية بين العالمين اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المرسلين إنا قد جاءوا للأنبياء تغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا
رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح البرهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه. تعالى مجد وعظم شأنه خلق خلق الحكمة وضع عليها علمه وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه. فأرسل إليه مصرف خلقه وجل عبده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار الشرف في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان ومعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في علم قدسه الواسع تجلي انقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصره أفرده بتعداد ولا يمل تقرره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأقوال فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وعلى آل سيدنا محمد. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج أنفت يجيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج
أنفت يدي راكا عادتي يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان وترجي عافت يدي رات العالمين يا ويل الجود والكرم يا ويل الجود والكرم نحن جيران إذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن جيران من الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم فيه سكنوا وفيه من خوفهم آمنوا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان ودرجي عافت يدي رات العالمين يا ويل الجود والكرم يا
يا قلبي سرور قد توالى بحبيب عمل وعلى جل من شرف الوجود في نور الكون بهجة وجمالا في الحسن على القوم وتلا في مجده وتعالى لا حدث الغيور فيما اجتلته بشرا كاملا يزيغ الضلال صلى الله عليه وهو من فوق علم ما قد رأته رفة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعبد ماله الجلال صلى الله عليه ينتشر منه في عالم البدون والزهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور وتبارك الله بإله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان وما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد صلى الله عليه وتنوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شهادته وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والباغي والمبلغ عن جميع أمره بتبليغه بخطيه وفرضه ونفره عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا ومنيرا فما أعظمها من جنة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبحر صلى الله عليه اللهم صل وسلم يا جانب صلوات واجمعها مثل تحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية صلى الله عليه وبرز فيها في خرعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه صلاة يكسر بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به
وحبه ويكتب بها بعنايات الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوت المجد بقربه صلى الله عليه وتفيأوا بلاد الشرف الأصلي بودي وحبي ما اعترى الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم Assalamualaikum. Kalau nice. Siap. Nah, bagaimana? Subhanallah. Nah, sip. Dah. Ya. Sini ngumpul ya. Oke, kita sana lagi. Kurang ya? Panas bro. Kipasannya banyak. Nih. Subhanallah. Barakallah. بأن يرقم بهذا الكرم السما ولديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت يحسن لا تغيب عشرين أوصاف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من خواص المؤمنين وتروي حال المتعالقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن حزني إلى تلوين ما حفظه من صيام أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه وبكي ضرايته في الكون مصورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعل الشوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافع ويدعوني برحمة اللهم صل وسلم Barakallah, barakallah, semoga berkah, banyak umur, dan banyak rezekinya. Mania.
عاديات واصرف مكائد العيد الوقف بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله وكل بلية وبا بأهل البدر يا الله فكم من رحمة حصلا وكم من ذلة فصلا لأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله وصل على النبي الباري بلا عدل ولا حصر ولسد عمري بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية ما أنت إلا كنز العدية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية ما أنت إلا كنز العدية صلاة ربي عليك جبريل صلاة ربي عليك حبني ما بدا قلبي بذكري هيا ما بدا قلبي بذكري هيا خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية ما أنت إلا كنز العدية اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار صلى الله عليه ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة صلى الله عليه أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. صلى الله عليه. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. صلى الله عليه. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة حفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون ومن شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم صلى الله عليه. حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة صلى الله عليه. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا حفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه الألم ولا عللا حتى مر شهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم الفيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده صميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ عليك
أحيطت به هذه الذرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج الله عليه بقرب ظهور سراق هذا السراج والعيون متسوفة إلى بروز متسوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة مؤلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام صلى الله من عليه بركة وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بإطر الفرح بملاقة أشرف البنيات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الله ربي تعالى الله ربي تعالى يا حبيبي سري يا حبيبي والعرض طالع يا حبيبي سري يا حبيبي والعرض طالع الله ربي تعالى الله ربي تعالى يا حبيبي سري يا حبيبي والعدو طالع يا حبيبي سري يا حبيبي والعدو طالع دعوت ربي ربه يعلم دعوت ربي والرب يعلم إنه بحبيبي حبيبي يركب مقانا إنه بحبيبي حبيبي يركب مقانا الله ربي تعالى الله ربي تعالى يا حبيبي سري يا حبيبي فالعرض طالع يا حبيبي سري يا حبيبي فالعرض طالع صبرت صبرا حلوا جميلا صبرت صبرا حلوا جميلا والآن صبري يا حبيبي قد سأحانا والآن صبري يا حبيبي قد سأحانا الله ربي تعالى الله ربي تعالى يا حبيبي سري يا حبيبي فالعرض طالع يا حبيبي سري يا حبيبي فالعرض طالع حبيبي زرني عن
وعمنا يا حبيبي أهلا وقانا عيسى وعمنا يا حبيبي أهلا وقانا الله ربي ربي تعالى الله ربي ربي تعالى يا حبيبي سري يا حبيبي فالعضو طال يا حبيبي سري يا حبيبي فالعضو طال قولوا جميعا صدقت ربي قولوا جميعا صدقت ربي حبيبي محمد خير الأجيال على حبيبي محمد خير الرجال الله ربي ربي تعالى الله ربي ربي تعالى يا حبيبي سري يا حبيبي العدو طال يا حبيبي سري يا حبيبي فالعدو طال اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهين قربا ونوضي هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترهيب وأنظار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تأيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كلا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور صلى الله عليه وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر إلى وجهه أمة تنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فهدرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة العافية فأتى الوقت الذي رتب الله على غدوره وجود هذا المولود فانفلق سبه الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مضينا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على صلى الله وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
شرف رسمي محمد رسول الله والسلام المرسلين كل عيد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih kepada beliau Al-Kiram Bapak Ustaz Widodo yang telah memimpin pembacaan
pembacaan maulid. Mudah-mudahan dengan pembacaan maulid tersebut bisa menambah kecintaan kita kepada kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya bisa berkumpul kelak ila yaumil qiyamah. Amin amin ya Allah ya rabbal Amin. hadirin kaum muslimin rahimakumullah, tiba saatnya yang kita nanti-nanti Mau'izatul Hasanah, yang mana pada kesempatan malam hari ini yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita, yaitu pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman. Ya, kepada beliau kami persilakan, sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahil ahadis samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah alladzi amarna bil ittihad wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi da'ana bihubbil bilad. Amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja, puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana atas limpahan taufik dan rahmatnya kita semua dapat berkumpul, bermuwajahah di tempat, di majlis yang insya Allah penuh dengan barokah ini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang kedua, sholawat beserta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada beliau, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini, kita semua yang rela menyempatkan waktu kita, sibuk kita untuk hadir di majelis ini mendapatkan syafaat kelak di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tak lupa yang sama-sama kami hormati, yang sama-sama kami takdimi guru kita semua yang pada malam hari ini kebetulan tidak dapat hadir, yaitu Bapak Kiai Haji Ahmad Mustafa. Mudah-mudahan Allah senantiasa akan berikan kesehatan kepada beliau. Dan yang sama-sama kami hormati seluruh aparatur pemerintahan, Bapak Bimas Pol, Bapak RW dan segenap RT mulai dari RT 1 sampai RT 9. Mudah-mudahan Allah berikan kesehatan selalu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fahijratuhu ilallahi wa rasulihi. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, yang mana artinya adalah setiap orang itu pasti sudah ada jatah ajalnya. Setiap manusia itu sudah dicatat oleh Allah kapan dia akan inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Wis ono wayahe dewe dewe. Nah, dewe dewe bahasa apa itu? Sorangan-sorangan lah kalau kata bahasa Sundanya mah ya. Ya, udah ada waktunya masing-masing. Fa idza jaa ajaluhum. Nah, tatkala
sudah tiba masanya, wis wayahe kata Allah begitu, maka fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka yang namanya ajal itu tidak akan bisa dimajukan ataupun dipundurkan. Berarti lewis wayahe inna lillahi, mongko inna lillahi wa inna ilaihi rojiun, Pak. Jadi tidak ada tuh istilah ibaratnya kalau misalkan secara kehidupan kita di masyarakat, Pak ya. Ya kan pasti setiap orang ada bestinya ya, Bu. Ngerti besti, ya kan? Ya, besti itu kan sohib lah ibaratnya. Konco kental. Misalkan kita sama sohib nih, pinjam uang. Kemudian suatu saat sohib kita membutuhkan, ya kan? Pasti kan bisa kita untuk minta tempo lagi. Nanti ya, beberapa hari lagi, insya Allah nanti nunggu saya gajian, nunggu saya cair. Nah, itu kalau besti. Nah kalau malaikat Israel, Bu, Pak, ya, apa bisa, Pak? Ya kan kita sogok pakai kopi misalkan. Nah, nanti dulu atuh Mas Israel, saya masih belum apa-apa nih, ibaratnya belum kebeli mobil Pajero, nah, istrinya masih satu lah atau cek ya, sensor, Pak ya, sensor. Kenapa lagi bahas itu mati, Pak ya? Ibaratnya kan apa namanya, seakan-akan kita ingin meminta tempo. Ya Allah, wahai malaikat Israel, saya masih ingin hidup, masih banyak cita-cita yang belum saya capai, masih banyak keinginan yang belum saya raih. Tolong malaikat ya, pundurkan waktu meninggal saya, seperti itu. Atau mungkin ingin dimajukan, seakan-akan ceritanya ada nih si B misalkan, Pak ya, alim, ahli ibadah, ahli zikir, ibaratnya saking alimnya, saking rajinnya dia dalam beribadah, dia merasa wah asana mah surga ya, mustahil neraka orang mah gitu. Mustahil kita masuk neraka. Jadi seakan-akan dia udah banyak amalnya lah, sehingga dia ingin cepat innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ya karena tadi merasa ibaratnya ibadahnya sudah cukup untuk memasukkan dia ke neraka. Lantas apakah bisa kita bilang sama malaikat untuk dimaju mundurkan waktunya? Kira-kira bisa apa tidak? Tidak akan bisa. Mengapa? Karena ya tadi fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Jadi ibarat kata dalam masalah kehidupan, hari ini adalah masa depan, ya kan? Hari ini adalah masa depan. Ya masa depan itu adalah hari ini. Karena untuk kembali ke masa lalu itu mustahil, dan hari esok itu belum tentu ada. Maka alangkah baiknya, ya monggo. Selamat jalan. Ngomong apa, Pak? Monggo Pak ya. Ya maka dalam masalah beribadah alangkah baiknya kita untuk menyegerakan, karena tadi namanya ajal tidak ada yang tahu. Dan bahkan misalkan nih, Pak ya, misalkan kita ibaratnya ketika kita tahu, ketika kita merasa malaikat Israel sudah tiba akan mencabut nyawa kita, terus kita ingin ngumpet di mana misalkan, ya maka tidak akan bisa, karena aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Jadi dimanapun engkau semua berada, yang namanya ajal pasti akan menemukan, walaupun mau ngumpet di dalam lubang semut sekalipun tidak akan bisa, ya tidak akan bisa. Nah berkaitan dengan masalah ajal ini, kita ingin sedikit bercerita atau membahas tentang amaliyah yang berupa apa? Ziarah kubur. Amaliyah yang berupa ziarah
kubur. Jadi kan ibaratnya kan masih menjadi polemik. Jadi ada beberapa polemik tentang ziarah kubur. Artinya apakah benar ya doa-doa yang kita baca, tawasul yang kita baca, apakah benar itu akan sampai ke ahli kubur? Nah, dalam hal ini Pak, dalam kitab Irsyadul Ibad diceritakan, jadi suatu hari ada seorang ulama Pak, ada seorang ulama yang mana ulama ini suatu ketika dia sedang berziarah di satu pemakaman. Nah, di tengah-tengah ziarahnya Pak, kemudian di tengah-tengah ziarahnya beliau tertidur. Nah, dalam tidurnya beliau bermimpi bahwasannya di situ ada nih sekelompok orang yang berlarian, berpesta untuk makan. Nah, berarti di alam kubur juga ada pesta seperti itu. Tapi Pak, di satu sisi di saat orang-orang sedang berpesta, ada satu orang lagi nih. Satu orang ini dia cuman menanggapi hal tersebut dengan senyuman. Artinya dia tidak ikut berpesta. Kemudian singkat cerita ditanyakanlah oleh si ulama tadi, "Wahai Kisanak, kenapa kamu tidak ikut berpesta bersama teman-temanmu? Kenapa kok kamu tidak ikut makan-makan bersama dengan teman-temanmu?" Lantas dijawab oleh orang tadi, "Afwan ya Syekh, jadi alasan mengapa saya tidak ikut berpesta adalah karena saya kebetulan memiliki seorang anak, yang mana anak saya ini senantiasa membacakan khataman Quran yang ditunjukkan kepada saya, dan itu berlangsung selama setiap hari. Lah kalau mereka mah yang lagi pesta mah itu mah mereka dikirimnya cuma seminggu sekali doang, cuman waktu hari Jumat doang. Biasanya hari apa Pak kita ziarah makom? Hari Jumat atau malam Jumat Pak ya biasanya. Kalau di Jawa, di Jepara biasanya Kamis sore, biasanya kalau di Jawa Kamis sore ziarah, kirim-kirim hadiah. Nah kemudian Pak, setelah itu sang ulama tadi nanya, "Memang anak kamu siapa dan di mana tinggalnya?" Dijelaskanlah oleh orang tadi bahwasanya anakku kebetulan adalah seorang penjual kue, yang mana dia setiap harinya dinasnya berada di pasar. Dinas di pasar Pak ya, dinas. Di tengah-tengah kesibukannya menjual kue, dia biasanya senantiasa membacakan khataman Al-Quran kepadaku. Artinya Pak, berbeda ya, berbeda antara orang yang tadi sendirian bersama dengan yang tadi rebutan makanan. Kalau yang rebutan makanan, mereka itu cuman dikirimi oleh keluarganya ketika seminggu sekali. Artinya apa? Berarti kan doa-doa kita ya kan, sholawat kita, tawasul kita yang kita kirimkan untuk ahli kubur itu sampai apa tidak? Sampai. Buktinya tadi ya kan diceritakan, suatu ketika si ulama ini kemudian bangun dari tidurnya, dan ketika bangun dia membuktikan benar apa tidak nih yang dibicarakan oleh orang di alam kubur tadi. Kemudian pergilah dia ke pasar, dan ketika di pasar ternyata benar dia menemukan ada seorang anak yang sedang berjualan sambil mengkhatamkan ayat Al-Quran. Kemudian satu ketika nih si ulama ini ziarah lagi ke makam, dan di makam kemudian dia ketiduran Pak, ketiduran lagi. Nah, cuman bedanya Pak, kalau di mimpi yang pertama si orang ini kan nggak ikut pesta, tapi di tidur yang kedua orang ini juga ikut berpesta bersama teman-temannya, artinya ikut rebutan juga. Kemudian nggak lama setelah itu bangunlah si ulama, dan ketika dia pergi ke pasar ternyata anak si orang tadi sudah meninggal dunia. Ya maka ini berarti kan bukti bahwasannya berarti apa yang kita baca, apa yang kita kirimkan itu sampai kepada ahli kubur seperti itu. Makanya kan ada satu hadis nih yang di Rasulullah SAW sabdakan, yang mana bunyinya adalah idza mata ibnu adama in qata amaluhu ila salas. Jadi ketika manusia mati nanti akan ada 3 perkara, yang mana 3 perkara ini pahalanya akan terus mengalir walaupun orangnya sudah meninggal
dunia. Yang pertama apa? Sodakotin jariyatin, sodakoh jariyah. Yang kedua adalah ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang bermanfaat. Kemudian yang ketiga adalah awaladin sholihin yad'u lahu. Jadi yang pertama Pak, sedekah jariyah. Jadi yang namanya sedekah jariyah itu adalah satu amal yang mana amal ini Pak nggak akan putus pahalanya walaupun si pelaku sudah meninggal dunia. Sekarang anggap seperti ini, misalkan ya, ada saudara kita yang ingin membangun tempat pengajian atau majelis taklim. Kemudian Pak, kita nyumbang dah harus gede, syukur-syukur 2 miliar. Amin. Nah, mudah-mudahan Pak ya, Allah kasih rezeki semuanya. Nah, syukur-syukur 2 miliar. Cuman Pak, yang namanya sedekah itu tidak harus menunggu kaya. Tidak harus menunggu kaya. Nah, sepunyanya kita aja. Misalkan kita punyanya gocap ya kasih gocap. Kalau punya ceban kasih ceban. Kalau punyanya goceng kasih goceng. Intinya sepunyanya kita. Kita sedekah tuh sama teman kita. Kemudian berdirilah satu majelis taklim yang mana di dalamnya digunakan sebagai sarana untuk mengaji, sebagai sarana untuk tolabul ilmi. Lah nanti Pak, selama di dalam tempat itu ada orang yang mengaji, selama di dalam tempat itu ada orang yang beribadah, maka nanti pahalanya akan sampai kepada kita walaupun kita sudah meninggal dunia. Makanya wajar apabila sedekah ini termasuk satu amal perbuatan yang mana pahalanya tidak akan putus walaupun pelakunya sudah meninggal dunia. Itu yang pertama, sedekah jariyah. Kemudian yang kedua apa? Ilmu yang bermanfaat. Jadi ilmu yang bermanfaat itu contohnya ya seperti ini. Kita hadir di majelis ilmu, kita mengaji. Nah, kita mengaji di majelis ilmu. Juga mengamalkan ilmunya, artinya ilmu yang kita dapat di majelis ilmu ini itu juga akan kita amalkan walaupun kita sudah bubar dari majelis ilmu. Contoh misalkan ada mungkin dari pemuda kita atau teman kita di luaran sana ya, yang melakukan satu kemaksiatan apapun itulah bentuknya. Kemudian Pak, tugas kita sebagai orang yang tahu akan ilmunya, misalkan nih anggap ada yang mabuk-mabukan misalkan, naudzubillahi min zalik. Lah cukup Pak dengan kita menegur dia, hei jangan engkau mabuk-mabukan, maka itu sudah dianggap sebagai orang yang ilmunya bermanfaat. Seperti itu. Jadi ya terkadang yang dimaksud dengan ilmu yang bermanfaat itu tidak harus menunggu pintar. Kan kebanyakan orang mikirnya, lah saya mah nggak bisa apa-apa, saya mah bukan siapa, bukan tugas saya untuk mengingatkan. Justru Pak, dengan kita mengingatkan itu berarti kita sayang sama mereka, maka kita sudah mengamalkan satu ilmu kita. Makanya wajar ya, ilmu yang bermanfaat termasuk salah satu amal yang mana amal ini akan terus mengalir pahalanya sampai yaumil kiamah. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, awaladin sholihin yad'u lahu. Jadi anak soleh yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya. Ya, mudah-mudahan anak-anak kita semua nih yang berada di sini Allah jadikan sebagai anak yang soleh dan soleha fit dini wad dunya wal akhirah, senantiasa mendoakan kita nih walaupun kita sudah meninggal dunia. Karena anak soleh itu Pak investasi besar. Mengapa? Karena ketika hari kiamat Pak, lagi-lagi kita bahas ke hari kiamat nih, flashback yang kemarin. Jadi hari kiamat itu yang berguna itu hanya amal dan perbuatan. Karena apa? Di hari kiamat itu adalah hari yang al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jadi satu hari di mana semua ditutup, mulut gak bisa ngomong. Nanti ketika Allah sidang yang ngomong apa? Badan kita, kaki-kaki kita, kemudian tangan-tangan kita. Kalau mulut kita tidak bisa ngomong, karena disitulah adalah hari persidangan. Makanya kita tidak akan ada celah sedikit pun untuk berbohong. Nah, kemudian dengan adanya anak kita yang mendoakan, itu nanti kan kita ibaratnya
ketika di surga ya tadi, ketika kita di alam kubur kita enak, ada yang ngirimin, tidak kesepian. Jadi sebenarnya kondisi di alam kubur itu tergantung daripada amal perbuatan kita. Memang yang kelihatan secara zahir alam kubur itu sangat sempit. Cuman nanti dengan kuasa Allah ketika kita sudah meninggal dunia, bisa tuh amal kubur menjadi besar. Ya kayak gimana? Tergantung dengan amal perbuatan kita. Bahkan nih kalau orang yang mengkhatamkan Al-Quran, kalau orang yang senantiasa melakukan amal soleh, nanti amal soleh ini akan berubah jadi sosok yang mana sosok ini akan senantiasa menemani kita, sehingga kita tidak akan kesepian di alam kuburnya, seperti itu. Sebaliknya ketika orang yang senantiasa melakukan maksiat, ketika orang yang senantiasa melakukan dosa, maka nanti di alam kuburnya dia akan hidup sendirian, sepi lah, ibaratnya nggak punya dekengan lah, seperti itu Pak ya. Nah, tadi inilah Pak beberapa amal-amalan yang mana amal ini akan sampai kepada kita walaupun kita sudah meninggal dunia. Karena yang namanya amal itu Pak sebenarnya luar biasa. Kadang-kadang nih Pak banyak amal yang mana amal ini bentuknya seakan-akan amal dunia. Contohnya apa? Makan. Contohnya apa? Ngopi. Contohnya apa? Minum dan lain-lain. Tidurlah ibaratnya. Itu semua adalah amal yang seakan-akan amalnya amal dunia. Cuman Pak, amal-amal dunia itu terkadang bisa menjadi amal akhirat kalau kita niati untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh seperti ini, kita makan Pak. Jadi makan ini kita niatkan, oh mudah-mudahan dengan wasilah makan kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah kepada Allah. Dan nanti Pak, makan ini akan menjadi amal akhirat walaupun seakan-akan amal dunia. Sebaliknya Pak, banyak amal-amal yang tadinya amal akhirat tapi karena niatnya salah, ya kan, maka menjadi amal dunia, artinya sia-sia. Contohnya nih, ya, kita baca Quran, ya, baca Qurannya bagus memang ya Pak, cuman baca Qurannya dia ada waktunya. Misalkan pengen mincut mertuanya lah ibaratnya ya, loh ada calon mertua nih, seperti itu, ada calon mertua, karena dilihat oleh orang maka dia membaca Al-Quran dengan bacaan yang bagus. Tapi misalkan nggak ada calon mertua mah dia nggak pernah baca Quran, seperti itu. Maka yang seperti ini walaupun sebenarnya amalnya amal akhirat, cuman karena niat yang salah maka hasilnya menjadi sia-sia. Ya Pak ya, mudah-mudahan kita semua Allah jadikan sebagai hamba-hambanya yang senantiasa beristiqomah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita semua selalu diberikan kesemangatan dalam bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ihdinas syiratal mustaqim. Nah, mungkin cukup sekian. Apabila ada yang salah itu dari Al-Fakir pribadi, dan semua yang benar itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajma'in, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu wa lakal mustaka wa antal musta'an, la haula wa la quwata illa billahil azim. Allahumma sholli sholatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala ali wa sahbihi ba'da ma fi ilmik. Allahumma
Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil khair, min ahlil ilmi wa ahlil khair, min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa yawmin ahli syudair, wa razuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'a wa fahman nabiyyin wa hudal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wal afiyatahu sal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, salamun alaikum mimma subatum baddar, salamun ihat tamatnal fajar fawdakhna fil umur min rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tughzina yaumal qiyamah innaka fil mi'ad. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih kepada guru kita yang telah menyampaikan mau'izatul hasanahnya. Mudah-mudahan senantiasa menjadi ilmu yang bermanfaat bil khusus bagi kita semuanya. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan dibacakan doa penutup tadi berakhir pula acara kita pada kesempatan malam hari ini. Namun sebelum saya akhiri ada sedikit pengumuman. Insyaallah Safari Maulid Arba'in pada malam besok bertempat di Family BCM 35 RT 09. Insya Allah akan diisi oleh guru kita, beliau Al-Mukarram Gus Faiz Taufik Nawawi. Besar harapan untuk bisa menghadiri acara Safari Maulid Arba'in pada malam besok. Dan mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.